Эвакуатор жоқ па нарында? Біздің мемлекеттің эвакуатор жоқ та. А мемлекет шешеді тұра алады да, тұра. А что так можно было, что ли? Білмеймін, номерін шешіп негізі мыйзам бойынша жоқ та. Мыйзам бойынша деген, если эвакуатор, то есть если получается эвакуатор жоқ болса, значит проблему эвакуатор надо решать. Рапорт мен жазып көрмейсің бе? Қоңдар жақтар жазып кетті. Не, сіздер жазға да, они обязаны жауап берген, ошол чара көрген ғой ше. Ошол жақ бізде проблема тұр, тағы есіне күш кетіп отырады да деген. Ушінде негізі қанша жылдан бері примерно жоқ болып тұр? Садыр Нұрғожаевич, мен не қылсың керек? Иә. Иә. Мен барамын ба, бармаймын ба? Иә. Мені бұлар қоймай, қоймай.